Muah penonton sareng sami sané dahat wangiang titiang. Duaning galah sampun masuning masuk. Drama gong jagi sawitin titiang. Om Awighnam Astu Yo Namo Siwa Budaya. Ngaturaken kurang sari. Ri prayoga tampuane Sri Muni. Naung gempa jiwa parisuda. Naung gempa jiwa parisuda. Naung gempa jiwa parisuda. Naung gempa jiwa parisuda. Wah, wah, Ganesha. Mote sudah wilas sira piano. Surya mega ngapuan ring akasa mandala. Muas turap sira. Rem rem sani kang raja wiraga. Lawas ikang nampén ujang-ujanging warayu. Atos maring kasih kecap. Apang prasida beneng ngomong jagaté. Manut mangkin rakryan Patih. Rakryan Patih Agung Teja Muda. Ano memang kain bener. Menapa ada orang? Sing jetatik kalau ada ngejedak. Yo sujati kena beli, kena beli. Metu lah keserempet kena beli. Lu yo beli nyedarin dewek beli pedidi. Ireng tiang busan, beli ngeraosan tiang pinaka bulan. Dong tetujon beli ngeraosan tiang buka begitu ngengkel. Kate iki ratu. Lugra, lugra titiang, Dewa. Titiang taler raka mangunan pamedalan. Luya kadi Sang Hyang Surya muang Dewi Sasi. Metejo dumilah diranin muang panjak sami Ratu Dewa. Paman, suksma nyempat gelah, Paman. Res sampun sida nginutin pawara-wara biin gelah, semeng lamun jani sida marak tangkil, kéwala da ba sanget Paman ngajun ukudan gelah, kéto masih biin gelah, Paman. Nasing ja pangajung ngaénang jagaté landu, tuah subaktin Paman ngajak dadua. Pidaging awak titiang Ratu Biagung, duaning I Paman Agung, kéto masih Paman Anu, sampun parek tangkil ring ajeng beli. Sané mangkin durus beli karentuhan pawacana, sumangdané titiang Parupati. Bau danda tanda mantriné tatas uning Biagung. Suksma ban beliau. Paman Anom. Tiang, tiang. Kéto masih Paman Agung. Nggih, titiang, Ratu. Suksma ban gelah. Sida Paman ngisinin warah-warah gelah. Manut tekéning panumayan gelah. Ri tepengané jani mula gelah ngadang pasampuan. Kéwala. Satondén yén gelah ngraosang unteng kayun gelah. Nah, tegarang Paman ngajak dadua matur kapining gelah. Kénkén. Apaké ada pakrimik panjak-panjak gelah di wewidangan Paman, Paman? Nah, marungan kamu bis rantau asal putih. Kalau supir helikopter asal macam ini. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Sing harus semangat, eh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om. Om Swastiastu. Om. Yang paling ini dia kali kelod, dia kali kajo. Maklum, dia boleh negara. Om. borak, mémék yang lon. Om Swastiastu, Mék. Ijak nyak boleh nyak. Ini semeton titiang sareng sami luar biasa. Kadén tiang sing ada nak main drama kok. Oh, ternyata you masih pecinta drama kok. Oh, karena belog-belog kan pemain nu masih kebalik. Apa karena belog-belog? Nah, katanya, jangan orangnya nih. Paman, ini mapan subuh tengai. Oh, nyata, pedang nu tengai. Nu masih ada nama bayar ini doang. Saking semangat. Nah, yang sebagai generasi muda melestarikan kebudayaan, tradisi drama gong. Iya, kuning satu besik ya, drama gong sing ada bin Darma Sanggraha Budaya, tepuk tangan, Darma Sanggraha Budaya. Singkatan dari DSB, Darma Sanggraha. Lamun semeton titiang uling ngriki undang drama gong, karena titiang manajer motor. Yang baru masuk mai duni sebut pakai orang juru. Ini Man Raja. Wih, bahasa cai sih cocok. Paman. Ayo, dia, dia. Lo muda telah si tangkil, Paman. Lupa, lupa, Rejang. Ada dua gedé. Sekarang Paman ini, ini, kéngkén bobang telah, Paman. Eh, jak, sing cocok. Ya, karo Gusti Ratu. Sing bagus, panen pati. Pas. Nih, mau foto kupiah nih. Pas. Yang ke Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Oh, no, no. Oh, aja, woi. Oh. Yén kéto, cai mara sinah dadi parekan gelah. Oh, kéto. Kewajiban cai ngedang nangkilin gelah. Apa dadi parekan harus nangkilin malu mau tekor déwa? Harus. Mun dadi parekan tuh pura-pura dadi raja. Kéné raja belonotan. Raja né cai, Bu. Nah, sing saja raja jatuh. Nah, nah, seumpama sih kéto. Sakéwala kéné, Bu. Biru. Biru. Pes. Ya. Nah, yén Bu Kuntu, Bu tepuk cai meliang-liang ajak dadua sing kéto. Nggih. Men cai sing ngawang kena gelah kéngkén sané sujatiné. Wah, yang hijau nih, kena tua. Sing ngawang cai. Ah. Nang tuh cai ngawang. Siapa? Siap. Maro, maro gelah usan ketemu jak Paman Agung sing kéto. Eh? Iya, orang ajak gelah. Belin gelah pun ada lakar manten, Bu. Hah? Belin gelah. Rekan kalau mau tekor déwa nih, mau manten tuh. Ah. Oh, oh. Tuh, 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 ya. Cai pun nawang, gelah uling pidan buat manten. Sakéwala sing alih-alih purnan tekén aji, itu masih ibu. Rasa sedih udah gelah, Bu. Eh, eh. Ya. Kéné. Mapan kéné, Dwagung Kudro, ya. Ini, ini, Bu. Mapan Dwagung Kudro kéné. Cik, cik, seru dia coba, cik. Wih, ampura. Cara Michael Jackson asal ngono kéné. Wih, ramé sajan penonton. Wih, Om Swastiastu, Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami. Wih, punapi niki gatra becik nggih? Astungkara niku sami rahayu nggih. Luar biasa niki. Cenik-cenik, tua-tua, bajang-bajang, odah-odah, sami makumpul riki ring kalangan Ayodya. Suksma niku titiang. Mangda rasa keneh titiang buka jani né. Malih drama gong Sanggraha Budaya, Yéh Kuning Jembrana, pentas riki ring kalangan Ayodya. Titiang sebagai generasi muda sangat bangga. Apa buin jani generasi muda tamat SMA, tamat SMK suba ngalih gaé kemu ke luar negeri ku ada. Tapi titiang bangga, titiang sebagai generasi muda melestarikan budaya leluhur sané sampun kaicén. Sing krasa né. I déwék dadi parekan iriki, ngiringang Ida Déwa Agung Putra, Radén Semara Jaya. Semara Déwa. Radén Bagus. Radén Bagus, Radén Bagus. Ada Radén Bagus nyén. Radén Bagus Agung Nada. Dong engkén urusan pelih ngomong. Apa urusan yang orang? Semara Jaya, nyén ada Semara Jaya dini. Tuh ngare penonton takunin ada madan Semara Jaya. Apa yang kurang sama? Raris nyungsung ring angga Palungguh Cokor, Ratu Déwa Agung. Saya pisan Ratu Déwa Agung. Titiang sareng penonton sungkan nyingakin kuluhang Palungguh Cokor Ratu Déwa Agung. Paman Galah, lawan Paman Manis. Nggih, titiang. Suksma men gelah. Réh semeng jani. Paman suba prasida tangkil malengkap men gelah. Kéwala Paman. Yén dadi gelah pangidih, da basanget nyén Paman ngajum anaké buka gelah. Jelé kalawaning melah, anggep kalawaning laju. Sawiréh tapangan jani, Bibi prasida nangkilin paukudan gelah. Suksma nyamben gelah, Bibi. Dados anak sayuran, kedatangan Palungguh Cokor Déwa. Yéning ngenal Sing belum hidup tuh. Ah, Bibi. Coba sanget Bibi ngajum paukudan gelah. Jelé kalawaning melah, aget kalawaning laju. Anak mula Bibi ajak gelah ngelahang. Kéwala, gelah sing wareg ban pangajum Bibi. Ané utamaan gelah, tuah baktin Bibi, marep kapining gelah. Nah, Bibi, mau jeneng Bibi, bangunan pada Bibi. Adi rasa suba metu. Marilah tangkok punika. Jangan mundur dulu. Jelala, mie manis, sambal. Eh, yang tak kenal, jelala ajak mie manis, sambal bilang ke jalan jo. Kedatangan beliau. Daerah tiang kopi, bang tiang jaja. Apa lagi lagi? Ada semua. Wah, beli kopi jangan aja. Ayo, cari baru. Eh, sudah. Awalnya beli rasa ragu ngajak main dia gitu. Usah galak dari mendekat. Sorry, beli. Aduh, banget sih belum. Beli, beli. Eh, jangan beli. Nggak jadi. Nggih, dadi ya. Biasa. Paman, eh, Yang atur apa? Paman, kadi rasa lek tengah gelah Paman. Ruanang pati sing prasida mamatiang di Wirapananda. Jani kéngkén gelah budaya Paman. Oh. Dados Palungguh Cokor I Déwa lali. Inggih, aku pradnyan Palungguh Cokor I Déwa sané mrasidayang aku. Duaning sampun jangkep serangan Bungkara. Sané mangkin durus Palungguh Cokor I Déwa nglanturang. Jalan ini adalah Durus, durus. Yang jauh mari, Bapak. Sayaganya, Paman. Waning Ida Sekerti sampun nunggalang abdi. Nguncarang karo sisa. Ngibeh catur buana kaja kuat kangin kau. Mangkin sampun Ida Sekerti metuang kawisésan. Mangkin punapi kayun Palungguh Cokor. Paman gelah suba suud kari dadang. Jani, paman kaserahin gelah. Wah, paman mantap, sisian, sisian. Prasamiya muang rencang buta budi pisaya makabeh. Raden! Kaya mangkin sira tuanta mau kumo ke jagat Tasik. Mai, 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 cinang bakti nyai tekén Gusti. Pang sing poco limpung larang pung yuwaji. Desti aneluh penerang jagat. Adi rasa uli tumi nayang dosa. Mai, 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 penuh wajah. Ané uli abang kapas. Mongwi. Banjar Bengkel, Sanur Tekendang, Sobo. Mai, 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 mai. Penuh aja. Ané minsik. Tekendang usuk itu. Penuh nunas kanti kapining nai. Apang sida. Duk-dukin bener magegebug kemu ke Jakarta sih. Waning sampun rauh sisian-sisian Ida, maka sampun. Sané mangkin punapiang kayun Pak Gusota. Gelah lakar salin rupa, Paman. Terus, terus, Palungguh Cokor Hyang salin rupa. Om Siwa Sada Siwa Parama Siwa. Araka bintang padang raja. Patepahan kamu apa? Bang Prihyo jeneng wantu mémé. Mai kerupuk ini jagat. Mai sisa mémé jagat. jeg makejang. Nah, ini paling gelah jadi tiang kabian maksudnya. Jeg mamarah buah abio. Masih di pucuk kaca kau, jeg mamarah buah abio. Ih, tumbén man libur né. Dingeh-dingeh timpal masuk nganten mené orang Ida Agung sekaon. Apa meni pamit ya? Sing apa meni merantau joh. Nasi, kabian nas nih kembali ngaku ya tuh gitu. Ih, tegal gati sing majalan ya. Tegal gati. Wah! Aduh, Mas. Sini, sini, sini. Begini, nak solen tuh, Man. Wah, nah, cai. Kenal raga, Man. Wah. Seken. Seken, Man. Kajan wah raga, Man, Man. Oke, oke, oke. Gini, nah. Raga nutur dulu. Oh, oh. Itu kan tuh. Oke, oke. Nah. Raga kan ngelah kak. Oh. Terus kak ngelah panak. Oh. Panak ngelah panak misik. Oh. Tuh, iya, Man. Oke, oke, aja, aja, Raden. Banjara. Waduh. Ada hubungan nyambung Banjara, oke. Lo kéngkén jani ini solusi jani, Man? Aku sing nawang lagi, kéngkén jani, Man. Aku sing nawang. Sing raga ora pembunuh jani, Man. Itu patuh barang icang, untuk sing malu pasti icang orang mati ya. Ada yang pang bener di jalan nang sulung yuk. Produk deh, produk deh, produk. Kamu nasi lebih. Nah. Nah. Dong diu, dong diu, kena dong diu. Nah, kelep, cuma celep nih. Sekenang, sekenang, Mang, sekenang, Mang. Lah, Mang, lah. Nah, nah, nah. Bisnis dong, bisnis. Apa? Nah, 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 boleh, boleh. Boleh. Nah, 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 boleh, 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 boleh. Nah, nah, boleh, nih. Nah. Iya, kaya hai, kaya hai, kaya hai. Sini lapin, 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 lapin. Bandingan, bandingan, ini maksudnya bandingan, yuk, bandingan. Pakai tas, yuk, pakai tas. Manuju. Ini bandingan kau, bandingan kau, ya. Sisi kamu, sisi kamu, sisi kamu. Ada berapa titik, yo? Kemang? Ini alat-alatnya apa nih, apa? Oh, lo titik, titik, lo titik. Nyemak alat-alat apa kok? Nah, sambil nyemak banten, nah. Nyemak banten apa, nah? Berangkatan. Orang, orang. Banten, banten. Banten, ya, banten ada, ada. Bang, banten, ya. Oke, ada banten, jangan duduk, Mas, jangan duduk, Mas, ya. Jangan duduk, Mas. Ada, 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 ada. Cuma jangan duduk, Bang, berangkat, yuk. Waneng pati, Bu. Apa? Kadi rasa waké sing taén ngajahin ibu buka kéné nah. Né sujatin kénkén kena ibu mai. Ora? Hé, Kertawangsa cai. Sing géh cai mikir keneh wakéné kénkén. Cai ngelah pianak dadua. Dong udah besik-besik anten anak. Waké kénkén. Sing nganten-nganten kéto. Pistol waké kéto, udah stok lama. Kéto keneh ibu sujatin mai mulih ka Puri Tasik Kencana. Bener. Sing ibu nawang. Apa? Suud blen ibu nganten mara ibu. Yén iya malunan sinah ya lakar ngentosin linggih cainé, Ba. Ada sing kéné ibu ngradi pianak. Nah, jadi kénkén. Nah, dulu nah munyi cai, bedik ngomong bedik pelih. Waké sing lakar buin ngoyong dini. Mati waké, mati ibu. Ulian solah ya, Gus Kerti ngaénang adin tiang kéto. Gus Kerti. Benar saja, kéto. Ah, kéné jani cening bagus. Pang melah, né jani jalan raosang di puri cening. Yes, yén sapunika titiang wantah siring aja. Jani jalan cening. Dadi tumbén gelah titiang waneng pati. Apa, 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 apa? Oh, iya, kan, ada. Titiang waneng pati, tur saha nagih. Apa ya, apa ya? Kénkén jani gelah mapupaya. Ah, paling melah saja. Kon kapining bangun itu, nah, pegawat tuh, yo, udah patut takonan lah. Nah, paling melah jani cakirin bangun pegawat. Swastiastu, Bapa. Gelah maka Prabu di Tasik Kencana sané mangkin prasida rauh ring pondok Bapa sané mangkin durus Bapa usan prayogan Bapa. Apa? Sakit ati bapa. Mapan adin I Déwa kapademang olih Gusti. Jagat Tasik Kencana suba benyah ulian Gusti. Né jani bapa nitahin I Déwa pang sida I Déwa ngwales atin Pak Aji. Pinih Aji né lakar prestijang pamargin I Déwa. Aji ngampura Aji. Ya, ya. Rius puput angrangsung kuman raja busana manis dusta. Aija! Agung kunang tri permana muang amepet duarsang. Wang anyembah nyatur buana. Ida! Ida maring Siwa Dwara Geni Mahomer. Medun maring luring akasa mawih panugrahan maring sira Hyang Brahma, Wisnu, Iswara, muang Hyang Mahadéwa. Napak maring pertiwi utawa ring akasa saluiring siti kaya.